Jadi pallawangenna wettue, kenro-kenroki jokka, laoki kantoroe, laoki pasae, laoki galungnge, yang penting purani iniakeng untuk massempajang, semua langkah itu dihitung langkah menuju ke sholat. Jadi degaga jongkana ajeta de nancaji appalang, degaga jongkana ajeta de nancaji passussu dosa, degaga jongkana ajeta de namancaji pattatarakka derajat. Nasaba orang yang berlangkah menuju ke masjid, kata Nabi, untuk beribadah, untuk melakukan kebaikan, setiap satu langkah, laisussui dosana. Sijongka ajena nakka, ditambaiwi pahala. Yakkati derajatna, jadi tellu yalengi, pallegga dosa, pattamba amala, pattatarakka derajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, ibu-ibu sidang majelis ta'lim yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para tokoh masyarakat, para imam dan petugas syara, wabil khusus penggagas kegiatan pengajian majelis taklim ini, Kakanda sahabat Doktor Alamsyah selaku Ketua Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mattiro Bulu dan istri, dan juga yang kami muliakan alena tomalebbita Bapak Kepala Desa, terkhusus alena tomalebbita Bapak Camat Kecamatan Mattiro Bulu beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sitongenna iya wettue, Pak Bu e, wettu tinro. Waktunya kita istirahat, tapi ipakkegunai untuk mattuntu paddissengeng. Makkedai Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Jadi nigi-nigi tau salai ri bolana untuk lao mattuntu paddissengeng, maka dia adalah syahid. Itu adalah jihad. Hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi maupa kammaki matu ko rewaki pole mappengajian ta kecelakaan ta mate. Maupaki. Karena orang yang mati syahid itu namo 100 taung tu de diparessa. Makanya setiap perjalanan majelis taklim ini taniakangi untuk mattuntu paddissengeng agama. Iyako takko pole nakennata musibah okko lalengnge, tania tu musibah poleki, tapi nalengngi leteng asalamakeng Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Kemudian yang kedua, upasengi makkeda iya pengajiatta kan uleng-uleng. Jadi uleng pema lette si. Iyaro panitiae harus mengumumkan. Tau umumkan memenni makkeda okko masigi e matu e ilaksanakan uleng pema. Supaya sebelum tasalai masigi e, taniakan memenni untuk maccuriwi matu iyaro pengajian. Walaupun nanti kita tidak mengikuti, tapi tetap tercatat pahalanya. Iyanaro yaseng mappasisumpu deceng. Sitongenna iya maneng itu napake tau panritae, massempajang loroki onna sujud paccappurenna, taniakan memenni massempajang assara. Jadi pallawangenna wettue, kenro-kenroki jokka, laoki kantoroe, laoki pasae, laoki galungnge, yang penting purani iniakeng untuk massempajang, semua langkah itu dihitung langkah menuju ke sholat. Jadi, degaga jongkana ajeta de nancaji appalang. Degaga jongkana ajeta de nancaji passussu dosa. Degaga jongkana ajeta de namancaji pattatarakka daraja. Nasaba orang yang berlangkah menuju ke masjid, kata Nabi, untuk beribadah, untuk melakukan kebaikan, setiap satu langkah, laisussui dosana. Sijongka ajena nakka, itambaiwi pahala, iyakkati darajatna. Jadi tellu yalengi, pallegga dosa, pattamba amala, pattatarakka derajat. Iyanatu ampai pasisumpung, magi meraja e na duami wettu, na duami onrong nateppu, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta lao Madinah, lao metu Bukit Tursina, nasaba akkattana iyako engka memulaui masigi monroi lettu. Tania masigi yonroi makkeda mekko kiro melo lettu matu, de, bettuangenna allalengemmu engka cappa'na. Ipada ko meki lo Juppandang, start ki okkoe Padakkalawae, misalna meki jokka maele, iyako massempajang subuki, sujud paccappurenna, tettokeng memeng niati makkeda okko ka matu masjid misalna Barru, leppang massempajang loro. Jaji ko takko nakennaki kecelakaan okko Pare-Pare, Allah cuma tanya malaikatnya itu satu, kenroi pole, kenroi melo lao. Pole okkui masigi onna, melo ilokko Barru massempajang loro. Maka orang itu dihukumi adalah al-jihadu fi sabilillah. Iyanatu nakkeda tau panritae, namokko ka yase'na kasorokku mate, namatei tokka mate syahid. Nasaba pura naniakanni untuk makkasiwiang. Iyanaro pentingna iumumkan narekko engka aga-aga secara rutin, makkeda uleppe mangokko siki matu e. Supaya tettoka memang niati, maka insya Allah okko sika ro matu melo massafari majelis taklim. Iya. Itu supaya pahalanya tetap bergulir. Jadi, iyako siulengngi nappa jokka, tuli engka memang ni ro taccata decetta. Iyako takko mateki, maka pahalanya terus jalan, nasaba magai tau manniae melakukan kebaikan itu dicatat oleh Allah, dicatat oleh malaikat sebagai suatu kebaikan. Namo depa napigau'i. Iyanatu passabareng iya ampai tauwe kekal di dalam surga. Padahal umuru'na terbatas. Pahala terbatas, tapi magi nakekal ke suruga, magi nonro salamana ke suruga, karena niatna malakukan mappigau deceng, tuli taccata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Termasuk idi paggalungnge, iyako mappassu sekkeki, taniakan memettoni mappassu sekke untuk aggalungeng pemengnge, mancaji paddoangeng. Makkarobaki matu kalau Idul Kurban, taniakan memenni untuk makkaroba tau pemeng, supaya semua ibadah itu bersambung. Iyatona tu ampai ko mappatemma korangngi tauwe, aga nabaca pattutu'na. Napalettui Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i male suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nasaba iyako Qul a'udzu birabbin nas na de narewe, natakko mate, lettu'i koranna. Tapi iyako rewe'i, itu tidak sampai. Berarti orang ini disebut tahlil Quran. Makkitu akkattana. Jadi, iyako mangajiki natemma koratta, lettu Qul a'udzu birabbin nas, pura tabaca doa khatmul Quran, aja tatutui koratta, reweki jolo malai pemeng mappammula baca suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Tania kasi mappatemma. Jadi, orang ini dihukumi tidak pernah berhenti membaca Al-Quran. Nah, tapahanni? Iya, alhamdulillah. Itu. Itu kata tesi aga macceramah. 13 jam 2. Iya. Kemudian, ini yang pokok dulu. Sitongenna, iyako to mabbicara pakkasiwiang, siddimi kuncinna. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Makkeda Nabitta, tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi nasibawai niat. Jadi segala sesuatu itu harus tergantung okko niatna. Dan setiap amal itu didapatkan sesuai dengan apa yang diniatkan. Jadi ero amala ilolongengngi sesuai aga yakkattai, apa yang kita niatkan. Magi nania e cedde ubahas, makie. Iyaro tauwe, degaga bedana pekerjaan dunia dengan pekerjaan akhirat, okko mi nia e monro. Jadi aja titai tauwe makkada, "Oh, agama naurusu, berarti untuk akhirat." Belum tentu. Iya ko niatna untuk lino, ko baccarama na ampello'na mi naurusu. Kalino. Tapi aja titai tauwe makkada maggalungngi, itu adalah pekerjaan dunia, belum tentu. Siapa tahu iyaro aggalungenna napake untuk naniakengngi bantui keluargana atau wija-wijanna untuk massikola mattuntu paddissengeng agama. Aga naseng Nabitta, "Man kharaja fi baiti," niga salai bolana, lo sapparengngi dalle hallala wija-wijanna nennia keluargana, maka perjalanannya itu adalah jihad di hadapan Allah. Jadi aja takkeda iyaro paggalungnge lino, de, niakengngi untuk sapparengngi dalle hallala keluargata. Jadi sebenarnya kita ini orang Islam, orang yang paling beruntung. Nasaba nia'e mi nawedding mancaji pakkasiwiang akhirat, nia'e tomi tu nonroi nawedding mancaji pakkasiwiang lino. Jadi ko engka tau makkada dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Kalimat itu benar, tapi mesti tapahami aga maknana. Bettuangenna, iyako engka aga-aga, ajana linoe munellung, nasaba maga iyatu lino sementarani. Iyako engka aga-aga, akhera'e mulellung, nasaba maccomo tu linoe. Nah, pada ko engka tau mattaneng ase, maccio tu sarri'e tuo. Tapi de tu gaga tau ko mattaneng sarri, de tu natuo asewe. Tapahanni? Jadi, iyako ase tataneng, maccio tu sarri'e tuo. Tapi iyako sarri tataneng, de tu naccio asewe. Iyako akhera, taniakan memang tu untuk kehidupan akhirat, iyatu linoe maccio. Iyanatu maknana makkeda Puang Allah Ta'ala, "Urusu'i linoku naiya, urusi agamaku, naiya murusi linoku." Jadi itu kuncinya. Tapi iya tullai mappengajian makkoe, maderri to tu engka tau madosa. Kega, iya ko mabbage kue kotak ite nalai taddua. Iya. Tapi degaga ko degaga. Jadi, yang satu itu halal, iya ko tapagennai dua tala, itu harangi. Tania haram li zatiha, tapi haram li ghairiha. Iyatu ko agamae dua haram. Engka haram li zatiha, yasengnge li zatiha bendanya. Bendana memang to haram, bawi. Namo idi tikka bawi, tettai haram. Bangkai, itu haram li zatiha. Darah anjing, itu haram li zatiha. Engka to yaseng haram li ghairiha. Tania bendana, iya bendana halala, tapi prosesna nassabari na haram. Manu halala, tapi ko manu na bali bola. Ada nih. Iya. Jadi itulah yang menyebabkan haram. Termasuk nona narampe walena to malebbita Pak Desa, makkeda, iyaro sekkae, iya tu asewe, kas makanja je hitunganna. 652,8 kilogram, jadi laibulatkangngi mancaji 653 kilogram gabah bersih dikeluarkan 5% setiap panen. Paham nih? Jadi, yako pura mattimba gabah tauwe, nadapi memangngi enneng pikulu sitengnga gabah taduppa bersih, nakennani tu sekka 5%. Iya ko enneng pikulu berarti lima karung mi, Pak Desa. Lima karung kan rata-rata siddi pikulu lebih. Iya, 140, 130. Iya. Apa engka to tu nabua pattimbangi. Tu pattimbangi kedua mabbua, nabua mi ko dacinna, nabua tu ko timunna. Iya, sesa de to nakko maneng. Iya. Jadi, 653 kilogram, kan sitongenna de nagenna. 652,8. Itu satu wasak itu. Jadi berarti ibulatkangngi mancaji 653 kilogram. 6 pikulu 53 kilo gabah bersih. Massuni commo'na, massuni parongkosanna, massuni tawana pa, pokokna massu maneng parongkosang pokokna. Kemudian sisanya, ya ko napasoroi 6 pikulu 53 kilo, tapassui 5%. Iyaro asewe ko ase setiap panen. Iya ko mal, jadi lengi pertanian, lengi mal ya. Iya ko makkedai zakat pertanian, berarti zakat hasil panen. Iya ko makkedai zakat mal, berarti zakat harta. Sisalai. Iya ko mal, 2,5%. Iya ko mal, engka to tiasa zakat perniagaan, zakat abbalukeng. Tapi tania pabbalu-balu bangsana iya tu mabbalu-balu e, kega? Pabbalu oto, jual beli mobil, makelar. Iya tu makelar e, setiap tarala otona mesti keluar zakat 2,5, de natajeng sitaung. Setiap mabbalu oto. Setiap satu mobilnya laku, dikeluarkan lagi zakatnya. Ya ko laku si otona, napassu si zakatna. Jadi itu namanya zakat perniagaan untuk yang jual beli mobil. Tapi ya ko mobil pribadi tabalu, de nakennai zakka. Ko oto tapakewe tabalu, de nakennai zakka. Nah, tapahanni? Engka oto pribaditta, de to nakennai sekka. Narekko memang mobil pribadi untuk dipakai pribadi. Iyami ko tapakei mabbisnis, keuntungannya yang dihitung, baru disakati. Ulaweng, wah, ini kayaknya. Emas 85 gram. 85 gram ulaweng tappunnai, nakennai sekke narekko iyaro ulawengnge dua, simpanan atau aset. Kalau perhiasan, dega sekke. Nah, macawani. Matanra tau sekke. Mario ladda ko de nakennai sekke. Iya. Jadi iyaro ulawengnge ko perhiasan. Kega se perhiasan, Bu? Telli memang untuk ipake esso-esso. Tapi iyami ko lopi bottingnge nappa tapake, itu bukan perhiasan. Karena lebih banyak disimpannya daripada dipakainya. Mammulani masessa. Atau iyaro ulawengnge yelli, ada niat, engka niat wettunna yelli makkeda, "Iyako masoli matu ulawengnge, ubalui." Atau ketika nanti saya dalam keadaan terdesak, saya akan menjualnya. Berarti itu bukan perhiasan, itu aset namanya. Nasaba diniatkan untuk digunakan di suatu waktu. Iyako perhiasan ipake tongemmi. Nah, perhiasan wanita cuma satu yang nampak, yang lain tersembunyi semua. Kalung sembunyi, gelang sembunyi, anting sembunyi. Apa yang kelihatan? Cincin. Karena cincin itu untuk memberitahu laki-laki bahwa orang ini punya suami. Maka itu yang nampak. Terpahami? Itu hikmahnya. Tapi engka maneng di Cina limanna. Makanya kenapa cincin mahar itu dipasang di jari manis, bukan di jari telunjuk? Itu kan ada simbolnya. Jadi ada yang dipasang di jari telunjuk, Makkeda ko kui pajjallona engkana tau taroi. Artinya sudah ada tunangannya. Iya ko kui jari tengngana, ada mengatakan dulu itu adalah janda. Deto gaga. Kalau di jari manis, berarti itu punya suami. Kayak kena kepacici ini. Ini bukan aturan mutlak, tapi ini kaidah yang dipakai ulama itu dalam ilmu hikmah. Sama dengan baju bodo. Yang warna ungu itu khusus dipakai untuk janda. Iya, makanya tuh nakkeda te ungu janda. Karena memang itu simbol. Aja moga majjello ko ga mabbaju ungu. Kemudian, itu kan ada semua hikmahnya, Pak Bu. Kalau kita kaji dalam literasi yang para ulama itu bahas, coba kita kasih lekat tangan begini. Kenapa jari manis itu dipasang cincin untuk cincin pernikahan? Karena satu-satunya jari yang tidak bisa berpisah jauh itu hanya jari manis. Kita cabut ibu jari, tercabut, jari telunjuk tercabut, jari tengah tercabut, jari manis itu tidak bisa jauh. Jari kelingking itu jauh. Kalau jari manis itu tidak bisa. Ini jari yang tidak bisa jauh. Yang jari telunjuk jauh, jari tengah jauh, kelingking jauh, ibu jari jauh, tapi jari manis tidak bisa. Itu pesan. Itu. Makanya itu semua hikmah. Makanya orang dulu itu kasih makna, tapi ini kan ini ya nggak biasa kan. Nah, jadi, tapi nggak usah dipermasalahkan cincinnya ya. Cincin itu emas, semua emas. Kalau dia dipakai sehari-hari, memang untuk perhiasan, namo sitengnga kilo, de' to gaga sekke'na. Tidak ada zakatnya. Tapi kalau lebih banyak tidak dipakainya, atau sekalian kita niatkan untuk bisa dijual kalau emas mahal, maka itu aset namanya. Narekko genna iya 25 gram, maka dia wajib disakati setiap tahun. De'na cicemmi. Setiap tahun. Setiap tahun, 2,5%. Tennia ulawengnge ipassu, tapi nilainya. Iya, berarti siaga ellinna ulawengnge 1 gram kali 85, keluarkan 2,5%. Itu setiap tahun. Engka to carana ko ciaki wajai sekke'na. Misalna, kan harus 1 tahun. Uleng siddi. Uleng siaga makkokkoe? Uleng 5. Makkeda iya ko uleng ennengngi matu, genne'ni sitaung ulawekku. Ah, tabalu yokko uleng 5. Ko genna 25, ibalu 5 garang, dua meni pulona, de' nakennai sekke. Laba pasi matu uleng enneng, ellisiki iyaro 5 garang. Nadapi si 25. Ya matu namacawe si, balu si. De' nakennai sekke karena tidak cukup dimiliki 1 tahun. Maka namaga hukumna tau makkero, de' nicalla. Ipatamani okko darongnge, nappa itunu darongnge. Karena mengakali zakat. Jadi, ini penting saya sampaikan. Makanya cara menghitung zakat itu, pada mia tu dita, Pak Bu, ya kongkah ko bangnge. Setiap tahun kena zakat. Aja takkeda cicemmi. Iyami ko ase, taduppai aseta, nappa tataro, iya ko pura tasekkaki ciceng, nanti sampai 1 tahun tidak disakati. Ko gaba. De' nakennai sekke. Kecuali ellinna gabae ipatama ko bangnge, nonro genna sitaung, nakenna si sekke, tapi bukan zakat pertanian kenai, zakat mal. 2,5%. Nah, iya ko zakat pertanian 5%. Nah. Tapahani, Bu? Alhamdulillah. Yang penting tissenni. Taniana urusakku ko tissenni. Iya, ko de takkamaja sekke mappangewanni matu ko suri monri kada purani atu ceramah, alena tomi atu makeddo. Ini. Kemudian, iya ko engka aga-aga deni waja sekke'na, haranni. Tapi tania haram li zatiha, haram li ghairiha senna. Iyanatu namega anana ipagguru cede nulle mappahangnge, nasaba anu macarepa tamo ko watakkalena. Baineta tuli lao mappangajiang uleng-uleng pede makeddoi mangkalinga baca, dena makanja sekke'na itu. Iya. Iya. Apa iya tu sekke'e carepa? Carepa? Magi na makkeda carepa? Nasaba makkeda agamae, passui sekke'na namapaccing waramparammu. Iya ko engka aga-aga ilegga na iyaro monroe mapaccing, berarti roppo iyatu ileggae. Iyanatu ampai iya ko engka bola de nipassu sekke'na die nipake mabbola, maderri tu nanre api. Nasaba roppo. Namo maga bateta paccingi bolae nanre to api, nasaba roppo memetto. Tapi namo maroppo bolata, penno care-care, penno roppo, narekko mapaccing moi, de name nanre api iyatu bolae. Makkoitu pangulutta Nabi Ibrahim, laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. Nasaba de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang. Iya. Nah, jadi makanya tapakanjaki, Ibu, ah. Ya, ko menre nyelli ga bapak itu makkunrai biasa ko maggalung te galunna bapakna. Maddompengi galunna bapakna, maggugui galunna bapakna, isanna pura mappasangki tappa galunna emma'na. Tapi de nakko tau Penrange de, kumi mero kamponna te makko. Ya, kemudian ini zakat, Bu, ya. Jadi tausahakangngi sekka tamo, ya passidakkai monripi. Monripi passidakkai, Bu. Pa engka to tu tau massidakkangngi de passu sekka. Sebelum ipassu sepassidakka, na sekka na jo irekeng. Apa iya passidakkai de tu napada sekka e. Iya ko makkedai te zakat, berarti sedekah wajib. Iya ko makkeda bami sedekah umum. Iya ko sekka lai bilang, iya ko passidakka de nibilang. Siagi-siagi. Kemudian, iya tu sekka e de nawedding ipake mabbangung masigi. Zakat itu semua menunjuk ke orang. Tau. Iya ko pajak, bangunan. Nah, makanya di Indonesia ada dua. Ada zakat, ada pajak. Zakat untuk manusianya, pajak untuk bangunannya. Iyanatu ampe de napada, aja takkeda engka mona de, tidak sama. Kadang kamu pajak nengka tidak. Zakat itu kewajiban agama, sedangkan pajak adalah kewajiban yang ditetapkan oleh negara. Jadi nawedding pake tu mabbangung masigi, kecuali engka palabai. Zakat bisa dipakai untuk masjid dua alasanna. Yang pertama, WC-na masigi e terbuka untuk umum selama 24 jam. De nawedding ilaca WC-na masigi. Itu menjadi WC umum. Yang kedua, ada majelisnya yang jalan seperti TPA. Majelis taklim melakukan pengkajian di dalam masjid itu, maka boleh menerima zakat dan dialokasikan untuk itu. Karena dihukumi itu untuk al-jihadu fi sabilillah dan ibnus sabil. Nah. Iya nengka masigi nalaca WC-na. Nareppo-reppo. De natarima sekka tu. Kemudian ada yang mengatakan boleh untuk pembangunan panti asuhan. Karena dulu tidak ada panti asuhan, sekarang kan untuk anak yatim ya kiburangi onrong. Boleh untuk pembangunan pondok pesantren atau madrasah, ya, kong ke pesantren okko e. Wedding patama koro. Bisa untuk gurunya. Kalau masjid, pu imam, petugas syara, boleh dikasih zakat. Kalau memang dia berhak menerima. Pa engka to tu imam sogi. Ti jara di. Jara ko ki kampotta. Yopo ko de napada imanna Masjidil Haram, apa iya imanna Masjidil Haram itu dikasih cek kosong oleh Raja Saud. Jadi ero kerajaangnge nalemmi cek kosong, alena palliseri sai-sai nalisereng. Iya. Tapi ada gaji minimalnya, standarnya itu 20 jutaan. 200 juta ya? 200 juta untuk Masjidil Haram itu. Nah, karena tanggung jawabnya, tapi cek kosong yalengi, alena mi sai-sai nalisereng. Nah. Makko mato ri mata dio ko. Lempa kosong mi kapa yalengi Bu Imam. Amplop kosong. Pak Kiai, saya ingin juga menyampaikan, nasaba saya beberapa kali bertemu dengan Pak Desa dan gerakan beliau luar biasa, yasinan ini. Upasengi, iya ko mabbaca Yasingi, tapatujui manengi ise'na kampong. Aja naidi bawang. Jadi akkadaki ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Supaya nala manengi tau matewe, tau tuwe, lolongeng manengi pahala bacaan surah Yasin. Jadi iyaro surah Yasitta, siaga tau okko ilalenna padakkalawa atau mattiro bulu e, maka itu diniatkan semuanya. Bahkan untuk seluruh dunia. Jadi cicengi mabbaca Yasin, semua orang dapatkan. Ahli kubur juga mendapatkan. Jadi akkadaki, tapabbasogi bani ko de tissengi, iya pahalana surah Yasin ukhususkangi untuk sininna selleng arone, selleng makkunraie, to mateppa arone, to mateppa makkunraie, tuwe nennia iya matewe. Magampani ko makkiro. Taisseni ko makkiro di? Iya. Iya mero. Diniatkan supaya semua dapat. Iyanaro yaseng sedekah pahala. Makkeda cocok ga? Cocok. Makkeda magi nakkeda cocok. Nasaba tennia surah Yasin yakkiringeng, tennia. Appalannami. Makkeda Nabitta ciddi hurupu okko korangnge 10 appalanna. Iyanaronna appalangnge ro tassiddi hurupu 10, iyanaro yakkiringeng. Na siaga hurupuna surah Yasin? Iya, makitu. Jadi itu yang dikirimkan. Jadi iyako pahala, iya tu okko pesso ri monri tu nappa pita. Jadi iyako meki mitai appalanna surah Yasin, kongka tau makkeda, "Pita ga?" De napita. Iyako meki mitai, mateki jolo. Nah, makkiro. Appalanna suratul Fatihah, de napita. Iyako okkoi lino, barakka'na miasenna. Makanya yang kita minta itu barakahnya. Ma itu makkeda, "Bibarakatil Fatihah." Barakka'na berarti melo ko lino. Untuk pahalanya, okko pisso ri monri. Appalanna sempajangnge, de ga pita ko lino. Apa iya kene pitai appalanna sempajangnge, na de na gaga tau de nalo masigie. Kene nitai te appalanna sempajang Jumae, na makkeda Nabitta, "Ko de nulle jokkae makkaloloi." Ya ko de nulle makkalolo e, napagajiwi tau e nangka mule lo masigi majjuma. Itu wasiat Rasulullah. Nasaba sijongka ajena nakkanaseng pada appalanna tau mappuasae sitaung, massempajang pennie sitaung, narekko napassukku-sukkumui ibadah Jumana. Makkiro, iya kene nessengi tau, iya tu ampai Nabi Isa nillau pancaji umma'na ka Nabi Muhammad, apa meka majjuma. Nabi Isa manessa salama, melo mopi majjuma. Idi depa gaga jaminanna tu maka kuttu. Makkedapi pakkatobbai barakallahu nappettama. Namu iyaro mangolo saliweng to sandala'na. Teppa melo lari. Iya. Tapi de to nakoko di. Nah. Tapi memang agama ini mesti ipahami, Bu. Nasaba de napada tu motivasie beribadah, narekko de nipahang, siba ku ipahangi. Kega nayaseng? Walengi contoh. Saf e. Iya ko tau napahangi iya tu saf sholat berjamaah, de metto nameloi monri. Teppella yolo, saf belakang topa nonroi, apa iya makanjahe. Iya tu kaminang makanjae pitu tau imonrinna imangnge. Tiga sebelah kanan, tiga sebelah kiri, satu di tengah, makanya tujuh. Itu yang paling istimewa. Tapi aja tacak macapa, lakkoro kore katappu. Salah baca kammai imangnge na tuli makkedani, "Ham." Tania ham. Iya. Yang kedua, ashabul yamin, sebelah kanan. Saf yang paling depan itu yang sebelah kanan, itu yang didoakan para malaikat. Ashabul yamin namanya. Golongan kanan. Nappa ashabus shimal, sebelah kiri. Jadi, iyako saf tu iliseri, makanja tu ko lao kanangngi. Nappa massambung kiri, na tu nakkeda pole kanan ko lao kiri, iya tu nala dasar. Engka to tu mappammula tengnga. Tidak masalah. Yang penting de tacadiddi tettong monri. Apa iya ko cadiddi tami monri, tidak terhitung berjamaah. Massempajang cadiddimi asenna ko tengngana tau egae. Paham ya? Jadi nanti dihukumi berjamaah ketika dua orang dalam satu saf. Ko pennoi saf iye. Na cadiddi tamani monri, gilingi macenne, ai de na je gaga tauwe, tapatadanni limatta ko salengkana tekki olota, supaya soro i lao monri nangka tasibawang. Atau tasappa i malogae, nangka tonroi. Pa makatoje tu ega tau bawa sujada loppo tapi tau denni. Utamana ko melo i malleppa te. Maderri yolo lo masigi sujadanna tapi de naloppuanna. Monroi masigina, monroi sujadanna mabbanyo ko masigi lettu subuh, de gaga punana massempajang subuh. Tapi de to nakko ko di. Ha? Makko. Upasangi, de namarigaga mallebba sujadangi, de namarigaga. Untuk makkapling onrong asenna di, sebenarnya tidak masalah untuk berlomba-lomba. De naci masalah. Cuma ada masalahnya. Aja tamasussa, iyaro idi pabbere jamaah e, ko loki masigi e, tatenre'ni iyaro sujadanna tauwe. Tapatenreki banni jo tonroiwi. Apa rata-rata tu makkaplingi tau de nengka nalo mabbere jama. Biasanna, biasanna. De to nakko akkoe. Iya. Jadi itu sebenarnya tujuannya supaya makkeda engka onroakku. Iya. Tapi aja iyaro idi, ini aja takkeda engka sujadangku de, tapatenreki bawang. Taparapai saf, depa tu saf na makkunrai kaminang makanja i monri. Massambung lai yolo mitu ko makkunrai. Iya tosi torane yolo makanja nappa lao monri. Tapahani, Bu? Iya. Cuman, iyaro idi malebba e sujadatta, aja lalo, aja takkeda de na cocok ipatenreki. De, tapalappasi sengi ko malebba. Nasaba iya tu watanna ko sujada mompa na malebba nappa mipatadangi, maderri titti ulue ko to suju. Apa de na sitanre? Allahu Akbar. Tagganggui tauwe, lebih baik tapalappai. Kasi mamanjang itu. Itu aturan agama. Jadi, makanja nasaba kapan terbuka, nolai setang mallau lisu naseng Nabitta. De nulle khusyuk e tauwe. Iya. Jadi, sebaik-baik jamaah itu ketika rapat saf. Iya. Pak, tapi deto nanu Pak, Pak Desa di. Iya. Icawa-cawa Pak Desa dulu sih, kaji na subuh-subuh nggak Pak Desa. Ini penting saya wasiatkan supaya kita paham itu. Kemudian, iya tu sitongenna ko agama e, Pak Bu. Engka memang to tu dua tellu aga-aga perlu diperhatikan. Termasuk doa bersama. Apalagi ko mega ki makkoe, jamaah itu penting berdoa. Apalagi ko genna ki 40, sebab makkeda Nabitta, iya nagenna 40 ummakku sipulung-pulung, millau doang, pada paddoangenna narekko siddi walli. Ko gennai 40 tau. Jadi pasatara doanya satu waliullah. Itu ampai ko mabbere jama ki, nangka mo makkunrai engka torone nagenna 40, makanja tu ko doa bersama ki. Edi Pu Imang, kega biro Pu Imang? Oh, alhamdulillah. Pu Imang. Iya, upoji tu ya singgung Imang. Pak dena tersinggung. Iya tu idi imangnge, nasaba kita penghulu. Sitongenna to ko kampongnge tellu tau de nawedding masija matinro. Nomoro siddi Pak Desa, nomoro dua Pak KUA, nomoro tellu Pak Imam. Engka to makkeda Pak Camat. Aja ta masija matinro, istilahnya sange makkeda aja ta masija matinro, makkeda to panrita pahakikie, Aja matinroi ko pangulunna kampongnge narekko de napura muaccenneri kampongnge akkapitu. Manrasai Pak Camat tu de. Mattiro bulu melo naccenneri akkapitu. De natinro namasiang. Itu kiasan. Aga namassu yaccenneri akkapitu. Makkeda salipuriwi kampongmu, nasaba engkau yang diangkat sebagai pemimpin di situ. Idi tu pangulunna kampongnge. Jadi ko to melo matinro, illau doangengngi salipuri. Engka to bacai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Satu. Yang kedua, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Dua. Kemudian yang ketiga, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam fa inna bi rabbis salam wa tadara salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya sal jalali wal ikram. Tiga. Kemudian salawat, nappa syahadat, nappa yillau doang. E Puang, tapassalama'i sininna ise'na kampongnge, tapadisingi Puang, tasempoyangngi dalle'na, talengngi atennangeng sininna masyarakat ko ku lalenna kampongnge. Kenappaki matinro. Iya nengka pamimpin makkotu makkeda tau panritae mancaji walli iyatu. Iya ko engka sussa ko tu kampongnge masija naisseng. Namo de nipodang. Nasaba koneksiwi. Iya. Jadi aja takkeda matengnga matinro, makkeda tajangi matinro manenna te nappaki matinro, ya manrasaki tu ketu pakkandang ko bela rondangnge tajang matinro. Lettu subuh cia matinro iya tu. Ne name cakkaruddu, idi natu nadodongi. Iya tosi Pu Imang, nasaba kakkui masigie. Pemimpin okko ilalenna kampongnge, yasengngi imang kampong. Iya ko puraki mabbere selleng, makanja je tu ko de na langsung iruba posisi tudangnge jolo. Ya ke, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Istighfarki jolo katellu. Nasaba ka tellu kesalahatta ko sempajangnge. Nomoro siddi, de na mungkin makanja bacana sukku, pasti engka kesalahan. Itu istighfar. Yang kedua, gerakangnge de na mungkin sukku, apalagi ko tau nakenna asam urat ai de. Maderri titti di ko mattahayyai, dari to yolo teppa limanna na uttuna. Menre naseng orina jolo, menre nappa lekkana. Maka, jadi de na mungkin sukku. Makanya itu istighfar yang kedua. Yang ketiga, de na mungkin iya tu makkeda tuli Puang Allah Ta'ala ingerra ko to massempajang, de na mungkin. Kada tamani jama-jamangnge, tamani, maega ha. Iyanatu istighfar yang ketiga. Jadi makkeda to panrita, iya ko pura ko mabbere selleng mubaca istighfar katellu, itu sitongenna millau addampekko nasaba tellu kesalahan mupigau laleng sempajang. Baca de nasukku, paringerra de nasukku, garaka de nasempurna. Illau memenno ko Puang Allah Ta'ala ni addampengi ero. Makanya istighfar tiga kali. Nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Akkatellu yako mangaribi, iya ka-10 siba subuh. Nasaba makkeda Nabitta, nigi-nigi baca ke-10 doa ini di waktu pagi dan petang 10 kali, namo pada eganna busa wae ko tasie dosana, engka tu yaddampengi ko Puang Allah Ta'ala. Nappa, aga sibaca ko pura ero? Allahumma ajirna minan nar. Iya tu paddoangeng nappagguruangeng naraka, wettunna pole mammeraja Nabitta, nasalai messalai naraka, napodangi, engka ga wedding nabaca ummakku na de natama ku ilalengngi. Makkeda naraka, podangi ummakmu Muhammad, nabaca, "Allahumma ajirni minan nar, salasa au sab'a marrat." Akkatellu engka to makkeda kapitu, iya tutu pintukku naseng naraka na de natama. Iyanatu ampai makkeda tutukengngi pintunna naraka sininna jamaahmu. Makanya ibaca, "Allahumma ajirna." Aja takkeda, "Allahumma ajirni." Yako Allahumma ajirni, cadidittani tu. Yako Allahumma ajirna, baineta, anakta, katurunatta, jamaata illau doangeng. Jadi jamaah ko de tapel akal bani, amin, amin. Tatarima ko, maka gampang. Tulian ro bang, amin, amin. Maka nyameng. Makkeda makunru tongengi ko de tapa, tapi imangnge itu membaca. Nasaba dia adalah penghulu. Purapi nabaca itu Allahumma ajirna minan nar, nappa nabaca Allahumma antas salam, narubani posisi tudanna. Apa iya tosi tu Allahumma antas salam, sipulungi malaeka'e, cata iya malae, nappa nillau doang supaya sukkui, nappa napenre. Itu keutamaanna. Ko pura iyaro narubani posisi tudanna. Massulekkani imangnge, idi jamaae wedding de tarubai posisi tudatta, tetap posisi tahiyat. Nasaba engka haddese rampei makkeda iya tau purae massempajang, purae mabbere selleng, de narubai posisi tudanna ba'dal maktubah, tuli mattudang mattahayai, siaga ettana tudang, sekian itu terhitung salat di hadapan Allah. Ah, iya tu barakka'na tudang mattahayya matterrue de niruba. Tapi iya ko tau nakenna asam urat, mangilu di toli killu-killu makkoe. Ai massulekkani. Dega makkiro, tapi ada keistimewaannya bagi yang mampu. Iyopo imangnge narubani ko nadapi Allahumma antas salam supaya naissengi tauwe makkeda salasaini sempajanna. Tuh, mesti dipahami ya. Itu anunya. Zikir sesudah sholat, matanre ladde fadilahnya itu, Pak. Tanre ladde. Aja tacapa ya tu sikiri monrinna sempajang. Iya, iya tu sempajang parellu itu maggare-gare mopa. Yokkoki maladde sikiri. Nasaba di sini doa keselamatan. Iya, nasaba okko miti illau to mangillauna. Iya di imangnge ka doa umum mani. Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahul ladzi la yadurru, maka ega. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Panassai memang ni ko millau doang pake ki mi. Yang penting aja tamacai. Allahumma ghfir lil muslimina wal mu'minina wal mu'minat. Mappangewangi tu Puang Allah Taala ko makkiro. Jadi suara yang lembut, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, dengan suara yang lembut. Itu aja. Jadi tau Penrange ko makkedai lembut, makkoniro. Iya tau Sidenreng nasangnge lembut, magerra mopa. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Itu lembut inasangnge ro. Iya, jadi itu tidak masalah. Jadi itu standar. Kemudian upasengi, aja je tamencungi di jamaah makkeda makanja pasaddanna imangnge de. Yasengnge warattilil Qur'ana tartila, bacalah Al-Quran dengan tartil yang bagus menurut standar kemampuan. Aja na iyaro tala dasarna pattilawae pada Ibu Aji. Iyaro saddanna Ibu Aji sadda perlombaan memang. De nakko maneng ro saddanna tauwe. Jadi iya ko mangajiki makkeda majaje saddakku, de je na maja saddatta, makko memang tommi ro standarna. Tapakanjakini sesuai kemampuatta. Aja na iyaro pallagoe melo tala dasar, jangan memangngi. Iye, aja takkeda melo pelagoran, lago-lago, de je na melo tuju lah saja na wangai, de na. Wah, makanya ukuran Al-Quran itu sesuai kemampuan kita dalam membacanya. Iye, Pak, maka totu ya tau cani kongkana imang, tappa na protes. Sekadar tu rasa walak do, walak do, walak do. Au, iko na pe maju ni rita. Maka tosi. Iye. Na iya tu imangnge jama-jamang mate, Pak, mate pi nappa engka tolong. Iya ko kepala desa, wuh, rajin paga. Iya, depa nagenna sitau majjaba mega ni mettola, iya ko ima de gaga. Na de na maneng jame tau marenna yolli tu, tau tamangi yolli tu, tau sakarat yolli tu, tau mangida yolli tu. Dia ga alena maneng. Itu. Jadi seluruh pekerjaan itu alena maneng kasi jame. Iya. Tau mate na Pak Guru. Iya, na Pak Guru tu tau mate. Apa iya ko pura ibacangi talaki. To? Iza jaa malakani, he, pulani ya kongkai pole dua malaikat makkutana, "Man rabbuka?" Niga puammu? Akkadako, "Allahu Rabbi." Tau mate na Pak Guru. Tapi marengkalinga nasaba makkeda Nabitta, 40 jongkana tauwe pura mallemma tau mate, nangkalinga mopa itu tau mate uni sandalana. Tau maga na kanja'na parengkalinganna, Pak, ko 40 ni jongkana je nasalai, 40 ni jongkana je nasalai ni angkalinga mopa oni sandala'na. Ai, tau makanja tonga parengkalinganna itu, tapi yako tau mate nangkalinga mopa. Itu saking jelasnya pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup. Iya. Iya, ko engka tau makkeda maneng ke baca tallaki na mate ni, tapodangi makkeda matareng parengkalinganna ero na iko. Iya, Nabitta makkeda. Iya. Iya, itu makanya diajarkan, ditalkinkan namanya. Iya. Pada itu Pu Imang, wallupaimi Pu Imang, bawangi ah. Manu mudah-mudahan, Bu, nanti ada buku itu untuk pedoman zikir. Iya, untuk amalia-amalia dengan dalilnya. Engka mana haddese'na koro penjelasan ulama. Iya, ko tajama iyaro namparang itu pada kadang ke haddese'na, bacai. Iya, itu satu buku itu. Dalil amaliyah. Jadi semua yang diamal-amalkan itu, itu ada semua hadis-hadisnya. Saya punya di rumah. Saya kemarin memang beli untuk imam. Ko engka biasa masigi ulawi, wallupai mi Pu Imam. Tania dalle'na Pu Imam. Tapi insya Allah nanti kapan bisa saya kalau lewat saya kasih. Kemudian, tapi siapa nih? Sijanna maccarama, Pak Desa. Jolo-jolo. Maneng ke setengah jam. Ini sijanna. Iya. Ah, makia. Kunci dalam agama, sitongenna tu ko agama ya, Pak Bu, iyarona pertama podangngi ya, niat, aja lalo nasala niat ta ko engka gaga. Apa kanjaki? Namo tassala matu maddimonri ko makanja mui niat ta, insya Allah. Makanja tu pamalakna. Makanya saya sering mengatakan, mulailah karena Allah dan engkau pasti mengakhirinya karena Dia. Iya ko Puang Allah Ta'ala mo takkattai pammulana, takko engka masalah tengngana, aja tamasela. Pasti ujungnya akan sampai. Iya. Jadi iyaro jo perlu ipakanjaki ku ilaleng. Iya. Napa engka tu tau mapparfum, de nalolongeng appalang, justru dimurkai. Narekko iyaro parfum e napake makkeda supaya makkeda te wangi pa iyanu. Pale ko tu parfum makai soli. Makkeda boy parfum anu napake sana parfum Inggris ya, aga Prancis. Iya. Paris ya, Paris ya. Parfum Paris napake yang 4 jutaan. Tania iyaro kattana parfum. Menggunakan wewangian itu niatnya supaya malaikat itu mendoakan kita. Karena itu disukai oleh Rasulullah. Untuk laki-laki. Jadi makkunrai aja menggunakan wewangian. Narekko meki jokka. Kecuali di dalam kamar, di dalam rumah. Iya ko meki massu aja na iyanaro untuk idi na bammi maui. Makanya kayak hand body yang tidak terlalu harum itu cocok. Makkedai Nabi, hadis saya Bukhari Muslim ya, Bu. Makkeda nigi-nigi tau mapparfum makkunrai, naimmau iyaro aroane wetengnge muhrimna, dosanya itu sama kalau dia berzina. Magani. Iya kokkui boleh, apparfumni. Kalau mau berangkat, jangan. Itu dilarang oleh Rasulullah. Nasaba, engka metto tu kelemahanna aroanewe. Apa iya nengka gaga mawangi teppasulla tu matanna. Ah, itulah yang mengundang datangnya maksiat. Tapahanni? Megani nakenna. Angkat tangan memang. Makanya minyak wanginya wanita nampak tapi tidak berbau. Makanya gincung pita de nabbau. Cilla itu tidak berbau. Untuk laki-laki itu tidak nampak tapi berbau. Onro wanginna Nabitta, iya ko purai naola lalengnge, namo labani Nabitta engka mopi baunna ko. Iya. Ah, kemudian ini yang penting dulu saya. Artinya luruskan ya, pada mai baju jue, Bu. Iya ko mabbaju-ajuki itu pakaian diniatkan untuk pakaian yang terbaik supaya bisa dipakai beribadah di hadapan Allah. Makanya itu tau melo massempajang isuro male pakaianna kaminang makanjae napake massempajang. Yo, Bu, idi sibalikangngi. Pamelo bottingnge maka bello. Iya ko memang massempajang salisapana ni kaddikangnge toli nala. Engka pa makalelleang, iya ko malleppai tauwe, sujada soli, salisapa soli. Tapi iya ko le massempajang parellu, iya mitu rampa-rampa itu. Weddingnge lekkemmo makkoe. Iya mitu. Padahal allepperengnge ibadah sunnah, sholat fardu itu wajib. Nah, gare. Awe, iya poko pura malleppa, tappa naleppi, asa malleppa pasi tau pake. Iya kiki kata dapimo palleppereng. Masa gi ko mate, bane monri mi tu malai. Masa gi de nabbaine lakkai tabu ko mate. Aja na takkeda di, namo maladaki napoji, tatanaini gare matu ko rewaki. Iya, tatanaini. Engka Pak Camat, tanai Pak Camat. Kakande. Tanai, makkeda kira-kira Pak mabbeneki ko mate, palingan makkedani taro mui rita. Palingan makkomi tu. Iya. Namo idi makkunraie makkoto. Iya ko matei lakkaitta, terri motu, siesso duangngesso tellungngesso. Iya nagenna patangngesso nanontong na TikTok lucu-lucu mi cawani. Pajani terri genna pasitu siuleng nappa makkibua status, sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan. Iya. Tidak terasa sudah 30 hari. Weh. Sisenna engka duda makkome nasa sabar sai nasa makasih. Anyo. Iya. Itu kuncinya. Makanya dalam agama ini, Pak, luruskan niat. Makessingi niatta, insya Allah. Semua aktivitas. Hukum itu monro. Kemudian yang terakhir, saya ingin sampaikan, kan macawe i karoba, Pak. Idul Kurban yang paling dekat. Ini tinggal beberapa hari masuk raya kurban. Iya tu karobae, aja takkeda PNS dan bukan PNS, ataupun pejabat ataupun bukan pejabat, ukuran mampu dalam kurban itu tidak dilihat dari jabatan dan juga status. Tidak. Apa mega tau makkokkoe salah paham. Nengka PNS de nakkaroba, tappa napoda, "Wah, PNS de nakkaroba." De. Iya tu PNS e, Pak, saya bisa pastikan, iya ko de namakanja tongeng posisinna, de nasiaga gajinna. De nasiaga, apalagi ko tamani bank SK-na, pajaiwi. Natoli Panadol mani nalliang tu. Iya, kenapa, Pak? Coba kita anukan. Saya bicara dengan petugas, Pak. Petugas podang terus terang. Dia bicara sama saya. Kenapa, Ustaz? Tabung 3 kilogram itu di kita tidak boleh dibeli. De nawedding dielli tu di naseng peraturan itu tabung 3 kilogram. Tapi penjual pentol, penjual batagor, somai, itu boleh beli. Na iyaro naseng pabbalu somai, iya ko nabalui somainna 300 sebbu siesso, kali 30 berarti 9 juta napoleang. Na iya ko pagawai, siaga pa golongan nappa 9 juta gajinna. Nawa-nawai gare. Na iya ko engka anakna massikola, engka tona kasi mena anuna na cicilanna. Tidak cukup uangnya, dalam 1 bulan hanya nasorora misalnya 2,5 juta. Nagennami tu napake manre untuk keluarganya. Maka itu digolongkan tidak mampu. Aja takkeda PNS de nakkaroba de. Engka to tu tau, de gaga jabatanna, maggalummi, tapi mega dina. Makkeda marendiccanni bolana, na de nianre bolae. Masa nabalu bolana nappa napake makkaroba? Tidak mungkin. Itu harus dipahami. Makanya penyalur zakat sebenarnya biar PNS kalau memang dia tidak mampu itu wajib terima zakat itu. Jaji aja takkeda PNS de nawedding de, itu keadaanna. Ya ko anakna massikola, malah salah satu ni lakkainna. Engka toni cicilanna mena waja. Magani. Sebenarnya dia berhak menerima zakat. Walaupun dia PNS, jadi jangan melihat statusnya. Makkeda engka bola batunna, engka otona, na de na mungkin nabalu itu napake makkaroba. Karena standar orang mampu berkurban itu adalah engka dina genna napake makkaroba, tapi de ninreng anre pokok untuk panre keluargana. Itu dihukumi berhak mampu berkurban. Tapi iya ko iyaro dita tabalanca untuk talliang saping satu nilai untuk satu orang, natakko iya matu de nagenna tapake panreangeng wija-wijatta atau engka inretta de tulle waja iko tapake ero, jangan berkurban karena Anda tidak kena hukum disunnahkan berkurban. Itu penting saya sampaikan. Kadangkala sekarang orang, Pak, itu makanya mega tau toli manu makkeda, "PNS bawang, memang bawang." Itu yang tidak paham itu. Ini penting saya wasiatkan. Jadi, maka nyameng, idi paggalungnge maka nyameng. Begitu. Rezekinya kan, apalagi ko padangkang, rezekinya kan ndak tertentu. Ya, ko PNS kan tertentu. Ini penting saya sampaikan. Jadi, ya ko engka modi ganna tapake makkaroba na deto tinrengeng idi anakta amlakkaitta untuk manre kebutuhan pokok, silakan berkurban. Tapi ya ko de, aja takkaroba. Jangan menyiksa diri karena itu ibadah sunnah. Tapi ya ko mampu te makkaroba na de nakkaroba, aga naseng Nabitta, la yaqrabanna musallana. Suroi aja naddeppe ko bolana Puang Allah Ta'ala. Ya nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, makkeda Nabitta suroi ya tu te aja nalao masigi. Aja musuroi macawe pole masigi. Coba. Iya. Ega nasa tau mampu makkaro, tapi iya ko kami tidak biasa upau makkada, iya ko padangkang sapi de nakkaroba, iya tau gimpe tu iya tu. Tasapa-sapai Pak Desa ko engka padangkang sapi de nakkaroba, tatalipongi. Kada maga pitu. Apa iya karobae, Pak, ibadah yang susah dilakukan kecuali orang ikhlas. Magai, idi sappa dui, nappa idi lo melli sapi, nappa yassuro gere, nappa yabbagiang. Itu kere. Idi makkareso, nappa ipasipulu die, di mallotto yang alliang sapi. Pura jalli sapingnge igere, pura igere yabbagiang. Tidak pada ko tau mappabbotting, alena melli, alena gere, nappa nanre, iya ko karoba, yabbagiang. Cuma ada bagian kita sepertiga yang bukan nasar, iya ko tania to tinja, iya miko tinja mesti dibagikan semua. Iya. Maka wedding iya karoba tau mate, de na wedding. Haram hukumnya mengkurbankan orang meninggal. Aja lalo takkarobangi tau mateta. Sapingnge mi tu yakkaroba siba bembe. Iya, iya. Aja takkarobangi tau mateta. Iya, ko meki makkaroba taniakangi pahalana lokko tau matewe wedding. Tapi iya ko tau mate takkarobang aja lalo. Tapahanni? Apa iya yakkarobangnge sapimmi sibawa bembe. Jadi berkurbanlah untuk orang yang meninggal, itu boleh namanya langsung dikasih masuk dan disedekahkan semua dagingnya, atau boleh namata kita kasih masuk tapi diniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal, itu tetap boleh diambil sepertiga. Tapahanni? Iya ko siddimi mampu, siddi natama, lakkaittana, aja na baineta, kecuali dia bernasar, mattinja. Iya ko tania to na bernasar, lakkaitta tapatama. Alena pa matu niakangi napaccioki, makkeda iya karobai untuk aleku, istri dan anak-anakku. Lakkaitta lolongeng pahala kurban sunnah ainiyah, istri dan anaknya mendapatkan pahala sunnah kifayah namanya. Makkiro. Jadi paccioi. Tapi siddimi aseng, bapakna mitama aseng, macciomi benena. Tapi tu bene naseng iya mi massappa dui, de na marigaga namo idi massappa dui, tattaki baine de ta baru mancaji lakkai. Aja na mega bicaratta. Iya. Karena kurbannya wanita istri untuk dirinya, sedangkan kurbannya suami untuk diri istri dan anak-anaknya. Nah, makanya wedding napaccio. Tapi ya ko mampuki, masuk dua-dua. Kalau mampu tiga, masukkan anak. Kalau mampu satu ekor sapi, standar minimal kurban, standar minimal kaminang mariawa pitu aseng siddi saping. Standar maksimal tidak ada. Dega batasanna. Makanya Nabi Ibrahim siaga nakkarobang, 1000 bembe, 100 unta nagere. Tidak ada standar maksimalnya, standar minimalna mi engka. Jadi, iya idi to sogi aja tosi talo kacio-cio naseng paccio tekka paccio. Alli maneng sapi. Matuli mai maccio-maccio. Begitu. Usahakan bagi yang mampu satu ekor. Tapi ya ko iya, kan katu sapi maka soli, sapi aga sana je. Sapi limusin. Limusin sampai 300 juta, bahkan ada yang 500 juta. Lo podangi ya teh, selarekeng iya tu. Aja na sapi limusin, telli sapi balie na kaminang marajae, telli na 20 mi tu 5 juta kaminang marajae we, daripada tu telli 200 juta. Allini iya tu sapi balie eppa, arua kan na tujuh. 25 juta, na 200 juta. Berarti arua na tujuh. Na iya tu karobae pahalanya terhitung dari bulu binatang. Tega mega bulu-bulunna ko ruwa ini ko ciddi. Pasti mega bulu-bulunna ruwa. Namakkiro. Makanya bulunya binatang itu, istilahnya tau panrita makkeda de mulle bilang, apa de kata mulle bilang bulu-bulunna sapingnge. Makanya pahala itu tidak bisa terhitung. Tapi ko standar yang ripake, maka daripada ciddi sapi muelli, ellini ruwa, mutilokko desa ko ciddi, desa ko ciddi, desa ko ciddi, desa ko ciddi. Begitu, supaya semua orang mendapatkan itu. Maegani appalanna. Iyanatu ampai Nabi Ibrahim, 1000 bembe nagere 100 unta. Nah, jadi yako mampuki idi mani. Nah. Akhirnya, upapahangiki. Saya kira, iyanaro pengolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Penutup, engka tu puasa matu makanja. Apalagi kayaknya ini Pak Kanda Haji Akbar ya. Iya, kayaknya Haji Akbar ini. Iya. Iya rongkai keluargata lao Makka iya taungnge. Apalagi kalau di umum, tapodang laloi. Makkeda aja na mega makkonteng. Jangan terlalu banyak menggunakan media sosial di Mekah. Simpan-simpan HP-nya, fokuskan untuk ibadah. Magai. Ambil sebagai kesyukuran. Nasaba kapang jokkai tauwe iya umum e. Iya ko meki jokka pemeng lao Mekah untuk ibadah haji, kita harus menunggu sampai 48 tahun baru bisa berangkat. 42 taung wedding tataja nappaki wedding jokka ko malampe sungetta. Jadi iya ko sala ibadah hajitta iya cicengnge tajamaewe, 42 taung nappaki wedding menre padecengiwi. Itu tu ko mopaki. Makanya saya sering sampaikan, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala jokka, iya rongka jokka keluargana, tapodangi. Makkeda kura-kurangi ma-HP, passuku-suku ibadah hajimu. Nasaba maupako, majjuta tau mellokko tunaiko napitte Puang Allah Ta'ala. Tena pada ko tolo rekreasi, wedding moki rewa, baja pasi tau rewa, ko masalah-salah foto hi, tau rewa si. Iya ko kuro tidak bisa. Apalagi mungkinan ini adalah haji akbar. Kalau haji akbar itu setara dengan 10 ibadah haji satu kali. Ini makanya ko engka keluargata jokka lao Makka tapoda memang ni. Ko tuli engkai mapvideo call, tuli mapvideo call. Pabbiri tu HP tu. Ibadah nako tu jolo. Iya. Itu kalau begitu. Ini penting saya wasiatkan. Iya. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.